Mohi re boetse ra o amohela lanong la hao la Pelo E Ja Serati ke re ba file mona pula santsa o bitsa hohle mo leng teng ke re tlo be le rona tsatsing lena o bone hore na re na le bomang ho tswa kae le gona bona ba lebeletse eng tsatsing lena lenaneng la Pelo E Ja Serati re boetse re ka mona ka Molengwane Lodge ka Nazareta ka mona ka mo re tlo kopanya ba bang ba ileng ba re roma jwale ka bohle ba ile ba etsa nakong e fetileng o ntse hopola ho fela ho wena ha o batla ba teng lenaneng la Pelo E Ja Serati seo ka setsang fela go hore ngolla o re letsetse kapo o tle LNBS hore re tlo batlela lerato la pelo ya hao ke mona mane mo re kopanyang batho re thehang malapa a tileng mme tse re lebetse hore batho bohle ba tlang lano lena ke batho ba batlang batho ka tiyo le ka nnete e seng batho ba tlisang papadi etsa hore o se suthe he o se fetwe ke tsa ka jeno lano la hao la Pelo E Ja Serati get a partner ke selwane sehlo ke na le lemo tse 41 ke dile halqele ke dile Pelo E Ja Serati bane ke batla molekane ke na le bana ba 4 kopa Pelo E Ja Serati nthuse ka mphumanela molekane selwane ke ngwana ka wa boraro ha ka ba le lenyalo o bile le bana ba hae ba bane empa ba banyane ba babedi bana ba baholo se le bana ba hloka boikarabelo fela ba ka ithusa ke motho a ka halefang ha o mo utlwisa bohloko empa o tsebe ho ikukubetsa ha yena a fositse wa tseba hore o kopa tshwarelo ntho kgolo ha e go tseba ho iphapanyela ha o ntse o mo etsa dintho tse sa thabising ka nako e telele empa qetellong ya letsatsi o tla o botsa maikutlo a hae empa ntse o siela hlompho ya dilemo tsa hao Mohi ha jwale re na le mme Selwane sehloho ya ileng a re roma jwale ka bang ba ile ba etsa nakong e fetileng hore re tlo mo batlela lerato la pelo ya hae mme Selwane dumela ra o amohela lenaneo la Pelo E Ja Serati dumela mme o ikutlwa jwang ho ba mo tsa tsela ka jeno ke ikutlwa ke thabile haholo ke thabile haholo okay mme e sale nako o batla ntse o batla motho ke bolela motho e bang o ba di kamanong tsa lerato lena mme e sele nako e be ke nako kae se le dilemo o tshwana ntse sena le motswallenyana jwalo ke na le motse ngata ke sene yena o sena yena okay Selwane o ba boleletse hae kwa ho watla mo lenaneo la Pelo E Ja Serati o tlotla o batla motho le wena mme ke ba boleletse maikutlo bona bile afe ba mphile tshehetso ba re ke khutle ke atlehile o atlehile o no bona ile batho ba thabileng nne bana ba thabile ai ka nete ke tshepa ba ntho ngwe le go etsa mahantle he le wena tla ga o tloa mona o tla tloa o thabile o fumane motho ya nene e sa leng o mo labalabela ke tshepa jwalo ke a leboha mme ke kopa o tlo kene ka hare ka mane ka motla ba dijong tsa motshehare le motho ya go lokisetseng yena ke a leboha mme Mohi he re bone na dintho di tsamaile jwang mme Selwane o di beile jwang ga tla bona hore na yeo re mo lokiseditseng yana ke mang go tswa kae le gona ena ditebelo tsa hae ke di fentsa sena ka jeno lenanong la Pelo E Ja Serati se sute dumela ntate ha mona tele ka ntate ke nna le bisola ka dumetse mahamu wa letebele ha e so di matedi di kwa ha bo banna ya ntate empa jwalo ka ha mona toko mona ge tla batho bogolo bakeng sa taba tsa bophelo ke na le motebong pala mona dithoteng mona hapita e reng ya hapita nna ke Selwane sehlo ke tswa halqele ha morena tshosane mphutlana ka sebakwa ke Motaung ya ntate jwale nna handle ke se ile ka phela bophelo ba lelapa ya ntate jwale empa jwalo ka ha go etsahala ka nako nngwe bophelong mona hore dintho ha se ka mehla di tsamayang ka moo batho ba ratang kapa ka lebeletseng ka teng
ke ile ka bophelo ba lelapa dilemo tse ngata ka nnete empa wa qetella go bonahala go fihla nako eo re sa kang ra tshwara ditaba tsa rona hantle le motho wa ka ya ntate mme ho dileng tsa qetella ho fumaneha di senyela matsohong a rona mme ka nnete ka nka qeto lenyalo leo ke neng ke le ho lona la molao le ile la qhaba ka molao e hlile hona ba tjena jwale ke bodukuduing ba hore nka qala bophelo bo botjha ntle le tshitiso ya letho hore ha hona letho le nthibela haholo hobane ebile ke a kgola le ha e le mona ke ile ka qetella ke iphumana ke tswile bophelong ba lelapa ka lenyalo fela ke ntse ke le motho ya ratang ho phela bophelo bo hlomphehang ba lelapa ka lenyalo ya ntate ke a utlwa nna ha ke na ho thetsa ke gane ke la ka nyalo ke tla ke la ka tshaka baneng a ke re ho thele nyalo ke lenyalo ka dipampiri ka ditokomane ke la ka tshaka ka mantswe a mang ha ke free ke na le bana ba 4 empa ba babedi e se le batho ba baholo ba seng bana le boikarabelo ke ntse ke hodisa bana ba banyanyana ba babedi ba seng bana le boikarabelo ko go ba seng bana le boikarabelo ko ke hore ha o se mo sa nyetswe le moshanyana o sa le moholo le ha sa nyala fela o sa le moholo na le 21 years ke a utlwa hore ula tjhaka hore e leng hore ko bolelang hore ha wa ka ha ba le lenyalo ho hang jwang ila ba ine le taba ya lona le babedi fela hobane ke re tjhe re nolofatse jena lenyalo taba e nkwa ele lenyalo mahlong a molao ha ho fitwe methati ena e latela lona beng ba taba le dumellana ka lona lenyalo la bala fitisetsa taba tsa lona ho malapa le malapa ka bobedi a dumellana ka taba tseo tsa lenyalo mohlomong wa ba ha ile la Lesotho ebile ho lebeletswe hore ho bo be le letho le tswang e le karolo ya bohadi hobane le bona ho dumellana ka bona ha ke ya ntate bohadi bo tswile ka ba go sa tswa fela ha dumellano e bile teng ya malapa ke hona re ka reng taba e le ka nkwa ile lenyalo mahlong a molao ntate ha o ka wa le ntho jwalo bane ke fihlile ka hara lapa labo nna wa ke motho a nantsa dula Gauteng ba buile fela ka difono empa ho tle ho fihleng hae ha wa ka ba le ntho e la ba teng ga nna ka itulela jwalo fela ka dula ha bo fihlelletse re etswa re lo dula malaineng e tlile ha o ka ba le batswadi ba kopanang tshakong le la hao wa peteletse o nyatsitseng le ho petella o tshakului hona le hore le ka utlwana nako e itseng ha ba monate empa qetellong ya letsatsi dintho di ntse di tla hanana ha ehlile ha ke motho a ratang ho tluwa ka nnete jwale ha ona sa mphabisitsa letso ya bobedi o na sa nwa jwala haholo e leng hore le dumellane ka ho phela mo ka lenyalo go tseba go nwa jwala ya ntate jwale ya hotla se motho ntse o tlisa hore ha hona ntho e etsahalang fela ntle le mabaka na ona ka ba sa go goela fela di bothata e ya bela ha ila ba bofelo wa tseba ehlile jwala e tla dula ntse le jwala hangata batho ha ba tauwe e tlile ba etsa ntho tse sa utlwisiseng ke nnete ngotlile ha ngwe fela he go tluwa ke motho e mong ha ke rate e leng hore taba e re ka reng e bile bothata bo qeteletseng bo etsa ho utlwa ho sitwa ho tswela pele ka taba ka bophelo ba hao le motho wa hao ke yona taba ya botaba le ho isa letsoho ya ntate wena tjhe o itlose bodutu kapa ha o utlwa o menthano o etsa ka efeng botlolonyana tse ntlenyana tse ha fela e le ke re ke etse fela ha ehlile a se ntho aka ha ke utlwa mpolella ngwana bana o na le bona kapa hona bona bana ke na le bona ile bana ba ka ba se ba le baholo ba bane ya ntate ka o fela ha bona
e se le batho ba ileng ba seng ba le baholo gore ga sa le ba phedisuwa nna mosebetsi o ko etsang ko hlokomela bana ba hostel ho tloha mono he ke itshwarisetsa ka ho thata batho dihlooho jwale o jwang o bone e hlile ke mosebetsi o bonalang o etsa bana o dula o le teng kapa tjhe ntse le ntho e ntseng ya hlaha hobane mosebetsi ha o go dula o le teng nako kana ba o lwa batho ka bobedi ba a onana wa ho hlokomela bana ke ntho ya letsatsi di letsatsi ke dula le bona ke ntho ka hostel ke hostel jwale e ranwa ke wena e tsamaiso ke ke taba tse utlwahalang jwale ga ke tsebe ke a kgola wa tseba ke nagana gore go na le dintlha tseo e leng kore tseo tse re ka dinkanyeleng e le dintlha tse ka tsebang gore thusa go etsa kgetho e nepaetseng ya mo le yena gobane gantlentle bophelo ba lelapa ka lenyalo ke ntho kore ke ntho ya botlhokwa ya go mme go qoba go se utlwane le go se utlwisisane go go ngata go go qetelle go baka mathata a eng a qetelle a bakile dikabang le dikarohano kana go mo isa go dikarohano ke gore go na le di-guideline tse eleng tse hlokalang gore ge di nepe gore jwale re tla tsebe gore ge ka re entse kgetho e nepaetseng le teng taba ya go rera go phela mmogo le lelapa fela go na le kore kgetho ga se motho e mong le mong kore ga se monna e mong le mong ya tshwanelanang le mosadi e mong le mong ebile ga se mosadi e mong le mong ya tshwanelanang le monna e mong le mong mme dintlha tsa bohlokwa tseo ge lokelang go di ela hloko one ke ya borapedi taba ya borapedi ke taba ya bohlokwa haholo ebile hantlentle dintlheng tsena kaofela ke yona sekolong kore e ska re ha re rapela mona ya ga ke re modimo ntate le morena a rona Jesu Kriste ya ba o bua ntho e nngwe se di fapane go so ntse o utlwa go thata bo sentse o le teng mme relationship e jwalo ga se hangata e ka bang le botsitso ya bobedi ke gore motheo e be lerato wana ntlentle lerato ko ona motheo wa lla ya boraro ke a gola e nngwe ya bohlokwa ke gore re sebeletse go hola tsebong ya lentswe la Modimo le hole go batho ba bangwe tla fumana gore taba tse ka ntse eno kore ga se taba o bona fela he e tlile ke e nngwe ya bohlokwa ya ditshia tsa bohlokwa tse ka tsebang go etsa lelapa le tsitsitseng ke nnete motho o ka kena bophelong ba lenyalo le motho wa borabedi bo fapaneng empa go a bohlokwa go le sebeletse gore bona bo tlameha go bo tshwana jwale nna ha e le sonta ke ga matla ke re ke nyena Alex ke re ke nngwe kere ke ena twa ile nga gore ke re ya fanya Lesotho ke ile nga twa ile ga gore ke a fura kere ke ile nyone e ba Sotho ba tsibileng ba tiseditsweng lesedi lena la ditaba tsena tsa Modimo ka yona Lesotho nna ke kena ke re ke ya pholo empa tjha ke re Modimo wa tshwana o mong fela ha o se ntse kgetho ke utlwe ka wa tšhentšha
tjhe e seng ka o susumeletsa kapa o iqobella fela e teng e ka ba hantle hore borapedi bo tshwane jwalo ka ha di bontshitse jwale ho feta mona hona dintleng tsena tse ka tsebang hore tataisa ho fihlela hore ho thusa ho etsa kgetho e nepahetseng e ka tsebang hore thusa hore re be le dikamano kapa lelapa le tsitsitseng ke entse le ye nngwe ya tsona tse ding tsa tsona entse le hore ke a gore ke hantle ho re dikotle kaofela re se ke re kutlela ntate jwale re tsebe ho itlhatlhoba ka tsona hangata ke bone haholo batho ba basadi kore taba ya bona e ba hore ba sheba taba ya maemo a bophelo ba motho kore taba e kang ya bo maruo matlotlo hore na o na le eng ha ona eng le taba tsa bo ditshobotsi ka ba kana go nngwe motho a tloswa a batla ho kene dikamanong hobane hona le ka lebaka la tsietsi mohlomong ntho e kang ya botshenyo kapa koronto tse jwalo jwale ke tse ding tsa kore ke tsona dintho tseo o tla fumana hore hangata ha eba mohlomong batho ba kena ba theha ditaba tsa dikamano tsa bona hodima tsona di sa kore ba kekeng ba tseba ho ba le ehlile ha di atle ehlile ha di atle hobana ke go kene ka lebaka le itseng hantle haholo kore ke convenience marriage kore o kena ho yona e le hobane ho na le letho leo le habileng kapa ho na le letho leo le balehang ehlile o sena ntho eno ka hare ho wena gore ke rata ho etsa tjena hantle haholo jwalo ka bontsi ke tshilo hore motheo e tshwanela be lerato taba tsa hao di hlakile jwale nna ntho e bitswang tjhelete ha ke na yona ntate tjhelete e ngata ha ke na yona oa lerato ke lerato e seng tjhelete e leng hobane tjhelete eno no ha e tlo etsetsa letho ha e tlo fa ntho o e batlang ko ha o e beile mono tle be thotse mono o dutse mono no ha se lerato ntho eno anthe nna ke hloka motho a nkatang a tlo nkata ehlile ke hloka motho a tlo nkata ntho e ke hloketseng bophelong ke lerato e leng yona go kwa bane tshebe go ga bontshitse ba ka mme ehlile hantle nta go ona motheo o ne pa itse wa ditaba tse ha e ke go ke ona le kele mo kapa mo ileng ha hantle ke lapeng heso ke a leqela ha bo ntatwa ka mo ke twang teng ke semonkong jwale gona bjale tje o kae o ntso le o gotletse lapeng eng kapa o ntso le ke dula mo ke dulang teng fela ntse le pela lapeng heso ko se di tshore a ke rore bohadi la ntse ke le lapeng le ho ja ke itulela mo nna ke itulelang fela o so le lapeng ha o sa le lenyalong o so ikarabella lapeng mo batswadi ntate ha o so mphe ntlha hore na wena o eme kae bakeng sa ka ha ke tsebe na o na le kgahleho kapa ha eyo tjhe ha ke re eo ke kore ke re sa bua ditaba ke re sa qoqa eo ke sekgotlolo ke phete hobane ha ke re batho le bua ditaba pele jwale qeto e tlotla le fihlela ka morao le se le akareditse ditaba o etsa hodima ditaba ka kakaretso ha ke re ya ntate ha o jwalo jwale nna ha ke le jwala ha ke zubi kwae ha ke zubi matekwane ha ke zubi dlu
ha ke tsube sniff ha ke sniff cocaine gore ntho e nngwe le nngwe e utlweng ke tai kapa sethethefatsi ha se ntho mme tagazo yaka ke gore e ka nka gore ke utlwa mofuta wa motho o nka tsebang go phela le ona o ebile le go feta mona ya go qetela ya bohlokwa haholo le tabeng tsa bophelo ha gona ditlhare tse dinwa mme dintho tsena tse re qualifyang taba ya bophelo ba motho ka tsona ke nagana gore ke karolo e nngwe ya bohlokwa haholo tjhe go nna yeo ke utlwang e ka ba hantle gore le motho yo ke phelang le yena e be motho yo re taba tsa rona tsa bophelo di batlang di tshwana tjhe ntho tse kang bo di-high blood bo ditswekere go a kula gona ba le batho ba a kula tsona ke a gola ke tse ding tsa dintho tseo motho o utlwang gore tsona ka ha gore ke ntho tseo motho o ka iphapanyetsang tsona empa ha e le tse ding tsona tshikane ke utlwa ka gore di ka nthatafala ntate ke a utlwa o itlosa bodutu ka ena ka television gore nna ha ke se mosebetsing ke sa etse mosebetsi gore ke a gola ntho e ke itlosang bodutu ka yona gago ke go bala buka meeletsi bebele le dibuka tsa ntšhafatso ya kereke gagolo nna ntho tse ke di ratang go di etsa ke go shebella television o tloa mona ke rata jarete e motho a ratang jareteng gagolo e wa e gata gararo ka nnete o tlo go langa ka fitla lapeng mane ke tla kumane jareteng Le hantle. e tla bolela wa yone e tla o jwetsa monga mona ke sewai ke a gola ntlha e nngwe ya bohlokwa e re neng ge batla ge e lebala ga sala ga fitlha go yona gona dintlheng tsena tse re itseng e ka ba di-guideline tse ka re thusang go etsa kgetho e nepaetseng ke a gola e nngwe ya tsona ke taba ya dilemo jale nna e tlile ke se ke le tšhaba 69 oui ga e ka wa nyagoa je ga go ba le mono kore ke nnete wa nyagoa fela ge ke nnete ya ditaba tsa ka eno nna ka nnete ke na le 41 41 e re ke fe ko fe setshwantsho se hlakile sa taba tsa ka lapeng mogadi ya ka e mogolo ke le 81 jale tšhaekene se kere ke gore ke gola ke tse ding tsa dintlha tseo motho ge ka nna kabe se re dinka ge le ka go itšheba ka se ipone ka zona ke ne ke mpa ke re fela nna ke bona ka di hantle ka nnete gore dintho tse kang tseno re di ele tlhoko re nne re di shebe ga re ntse re itlhatlhoba ga ngata o tla fumana gore batho ba bangwe ke gore malapeng a mang ga ntate motho wa monna ile a ba le lelapa a rwana le mosadi o gae ka tsela ka mabaka afe kapa afe ya ba o nyala botšha jale wa fumana gore o nyala ngwana motho yo e leng thaka bana ba gae ga ngata o tla fumana gore bana ba bangwe ba na le go tswa taolong ba tswele motho eno taolong jale batho o tla ba mmakela bodutu go utlwa e ka nna ke batla ke beile letlhakore laka
nna ko utlwa ditaba tsa hao di hlakile ka nnete di hlakile ka tsela e kgethehileng ga ko utlwe ka nka ba le tlatsetso kapa hona ho fokotsa ehlile di hlakile ha re utlwe hore na moeti wa rona tebello ya hae ke efe borapedi bo tshwane e be motho ya ka bang le lerato hobane hantle motheo wa lenyalo o nepaetseng ke lerato. Global Cure Organic Remedy. Soul Media Company, established in Lesotho by Basotho. We specialize in live streams of the highest networking technology. As of its nature, it uses high technology equipment to digitalize audio and video signals from radio stations or events to the rest of the world. From local to professional sports, social and corporate events, as well as live television broadcasting. Soul Media, from the Mountain Kingdom to the rest of the world. 6395462555. Haule Africa Borwa. Global Cure Organic Remedy. Pheko ya Basotho. Mohuimele ntate Babile dijong tsa motsheare mmogo ha re utlwe hore na ho ya ka mme ena o bone ditaba tsa bona di nkile mothati o feng na o kgotsofetse kapa jwang mme e bile dijong tsa motsheare le ntate ebe o bone ditaba tsa lona ka di tsamaile jwang ditaba tsa rona di tsamaile hantle a ko bopolelle ntate mpa ha mo sheba o bona ka wena ke motho ono ka mothabela intseng a neng a di bua mohlomong tse bang o le wa di rata o bona hore ka ndihlile motho na ka tswela pele mmoho le yena ka phedisana mmoho le ntate o hlakile ka bophelo bohle ba hae o ehlile ke motho a lokileng sebakeng sa ka ke rata motho a jwalo ehlile ke motho ene ehlile wena o mothabela re tla utlwa hona ntate na o di beya jwang mme na ditaba tsena na di tla di le beya kae impa he ha ba mohlomong taba tsa lona di hlile sa kopane hantle ka tla leka ho batla le motho e mong e ba mohlomong ena wena le yena dintho tsa lona di tla tsamaya hantle ke a leboha mme ke a leboha thank you o ikutlwetse hore na mme ena o di beile jwang ha ba utlwa ho ntate bona ena o bone taba tsa hae le mme di tsamaile jwang ha re utlwa hore na ntate ena o tla di beya jwang ha ile mona ba bile dijong tsa motsheare mmo ntate ebe wena o bona taba tsa lona e ka di tsamaile jwang Wa tseba ke bona di tsamaile hantle haholo ka nnete hobane re buile ka rona re fanane mahlakore a rona a ditaba tswele pele re lo batlela motho me khola nako yeo ke etsang ke beang kopo ya ka mbu o we heavyweight ke a leboha jwale o a mmona le wena hore ha se heavyweight o la bile o le phako mohi utlwile ntate o se a di beile jwang mohi ho bile jwale tsatsing la kajeno lenanong la Pelo E Ja Serati ka mona ka Molengwane Lodge mona mo ne re tlokopanya ba bang ba ileng ba re roma jwale ka bohle ba ile ba etsa nakong e fetileng tseba fela wena ha o batla ho ba teng lenanong lena ho se o ka setsang fela ko re o ka tla lenanong la rona la Pelo E Ja Serati ka hore o re letsetse kapa o re ngolle kapa o tle di office tsa rona LNBS hore ho batlele lerato la pelo ya hao ke re ba file mona pula a santsa a re fela ha iphaphathwe ho Pelo E Ja Serati get a partner.